вара, десант ю бах цара, йогуш, вертолёт догуш долчара. Цундела оцара хьовсал, связехь хилла ладугӀуш. ТӀаккха Асланбеке связаться а де дуй я? Суна сехьара вахьа хьавала ала цуьнга. Кхетта, кхетта. Кхетар я? Со кхетта, кхетта. Пожалуйста, Иган. 300 важа батрова. Юпитер, супер, са дакъел бош. ХӀара вертолёт догуш, хӀара йиш я мел, йиш я мет? Десант догӀу бай шемес. ХӀел цӀе йолча. А? Так и десант хӀинца догӀуш хьайолуш бац цара? Ничего. Эдо цӀе йолчу вертолёт долча шемес. О. Шемел примерно жаваб дява. Оцаро. Солнце. Красная стоит, голубая. Ну, голубая, которая. Дымовая завеса хӀоттий? А? Дымовая завеса хӀоттий? Цари? Мича хӀоттий? Айр мича? Айли. Дия, да, он. Именно что-то есть. Исан дюба, тига. Алла, дымовая завеса. Мича дымовая завеса? Вертолётан, цу чохь салам деш бу, уьш БТР санна бан. Лаьцна кустанаш дуьхьал яцара хӀинца. БТР ган йохуш. И вай долчу хьайохуш ма ю? А? Гуш ю? Так, вертолёт действительно, ду надо. А? Дика лаьтташ ду. Вертолёт, да? Вазин, да. А, ну, улло ши БМП, БМП, БТР, иштта, да, да, чеш бу. Каждый БТР спрашивает, чем он занимается, хӀун лелош ву, хӀун деш ву. Казбич, хьо хӀун деш ву, хӀун лелош ву, боху Пантер. И чу доцца ала, Ичкери боеприпас яхьа гӀерташ ву ша боху, хьалхарчу тӀе бахкар цу барахь. Хьалхарчу тӀе бахкар Ӏаш ву цигахь. Разведка. Молча. Молодец. 700 ваьлча вуй? А? ЛадугӀу шу. Ца кхийтира. Казбич, а хӀун боху, ца кхийтира хьуна? Казбич, Казбич. Казбич, Казбич. И до, пост яц, блокпост ю цигахь, я гӀаз. Казбич, Казбич, со ца кхийтира хьуна? Ой, хуш ву, пши цани уй. Казбич, Асланбек вуй? Казбич, Казбич, север. Билал, Билал, Пантера, Билал, Пантера, хӀун ду цигахь? Пантера, Пантера, север. Пантера, Билал, ладугӀу. ХӀун ду цигахь? Пантера, Пантера, Малик, Пантера. БТР цхьаьна хьан тӀе а еана, вертолёт тӀера экипаж дӀайохийта. Пантера, Малик, Пантера. Шаьш дӀабоьлхуш буй? Юха а бойла. Пантера, Малик, Пантера, Малик. Сабар де, сабар де, Паник. Юха бахийта уьш. Тухуш Ӏаш ду, со йолчохь вара. Туха баш удобный меттиг яц, юкъе ца баьхкаш. Нагахь ду хьума дас, тахана хьовзалаш. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Пантера, Малик, Пантера. Восток виги са, да. ХӀун виги? Витр теш, да. Примерно виъ вара. Нагахь ду. Билал мичахь ву те, интересно? Пантера, хьо кхойкхуш ву, Билал. Малик, то есть. Пантера, Малик, хьо кхойкхуш ву. Ой, хӀара хӀун ду шаьш доши? Ой. Мус дахьаш гӀала цхьа а новкъа дац. ГӀазкхашна тӀетухуча, тӀетухуш, бен кӀентий болх беш бу. Шу хезаш дуй? По телефону то же самое, не могу дать ответ. Хезаш дуй шу? Хезаш дуй шу, милцой? Таханлерчу дийнахь аша и цхьа Ӏедал шу дан гӀертарх, вай цхьаьна Ӏедал дан гӀерташ долу, цхьаьна дан деза вай, аша Ӏедал дан гӀерташ долу Ӏедалх, оха дан гӀерташ долу Ӏедалх, вай цхьаьна барт ца цхьа а хир дац. Аргунехь, Гуьмсехь, шуна хуур ду, шуьга хастаг дуьйцуш вац, аьшпаш буьйцуш вац. Без единого выстрела, шайн герзаций кӀентий, хьалхе дуьйна шайн дог-ойла хир ерриг сехьа а ваьлла, гӀазкхашна тӀетухуча, тӀетухуш болх беш бу. 650. Ну, шуна хаъал легӀам делла тӀехь бакъдерг аьлча. 650. Ас действительно боху шуна, шу хаъал ларделла, кӀезиг хилла тӀехь. Кхоъ вертолёт охьадаийтина шуна, 20-й участкехь догуш цхьаъ лаьтташ ду. ХӀинца халла ас тӀера дакъа дӀа а даьхьа гӀазкхаша. Кхо БТР йиъна хаьхка белла. ТӀаккха цхьаъ догуш лаьтташ ду 20-й участкана, О-10 догуш лаьтташ ду шуна, сторону Алды дӀавиччина. Ас, со дӀаяьлчи, ца яьлчи, со дӀаваьлчи, схьаваьлчи, ас бакъдерг дуьйцуш ду хьоьга, хьо. Хьуна забарш еш меч ву. Может, ахь тӀе охьадайтина хила там буй. Север, Жихад. Сига мичича. Мастер, ладугӀу шу. Кхузахь второй отдел ер ба, буй теша хьо, нах гуллуш, дӀабоьлхуш тӀехьош меттиг цу агӀор, примерно. Хазана юй цхьа хьан. Ичкери вош де да цига. Тана кхузахь мела цхьа подозрительный дӀаволлиш. КхидӀа второй отдел ер бу, кхузахь. Цунна цхьа а пока волуш де дац. Шу цигахь дӀайиста, кхуза Ӏаш. Со тӀе сразу леза. Со тӀе сразу. Лёва, со мичахь ву? Кхоччуш, Казбич Лёва, хьо мичахь ву? Хвет, хвет, Марик, сабар де. Казбичис хьо мичахь ву боху? Ша на месте ву боху Казбич. Кеманаш ду шуна, кеманаш ду шуна. Кеманаш чу гӀош, чу тухуш ду шуна. Казбич, конкретно меттиг ала боху, Лёва. Ву, Лёва, Лёва, меттиг ву. Хеш ву, йоча ву боху, допа йоча ву боху. Дом пионеров, банк, площадь, перед Домом пионеров площадь Ленина, бывшая Шверманская площадь, в сторону лесного, в сторону лесного, На приёме. Задолжу. А вот что, досмотреть, ладно, чего ходил? Кем души, кем души, кем души, что души? В центре, ну. Шен ден нахьа шара ду. А, за ваш ночь, сову. Ночки. Ночки, сову шайду. Хьамиду, Хьамид. Закриев Хьамиду. Ой. А? Задание, скорее всего, вот видно то, что... Ичкерии обращается к вам генерал Масхадов.